Hello, ako hi Faith. Tara, pag-aram kita. Pag-aadman naton yana an tunog nga U. Andam na ba kamo? Maupay. Ini an letra nga U. Dako nga U. Guti nga U. An tunog, U. Siring daw, U. Maupay. Kitaa ini nga ladawan. Iginhuhulagway hini an proseso han sikulo han tubig. Ano an nahiuupod hini nga proseso nga nagtitikang ha tunog nga U? Katubigan? Alisngaw? Dampog? Uran. Makarit. Hibaroan ta liwat an iba pa nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga U. Ubas. Ulod. Uban. Usa. Unom. Urukyan. Ugang. Ulunan. Buhaton naton ini. Igkahon an ladawan nga nagtitikang ha letra nga U. Luwasa an syahan nga tunog ngan ihatag an ngaran hito. Andam na ba kamo? Okay. U. Uran. U. Uran. Kamo liwat, mga sangkay. U. Ugang. U. Ugang. Kamo liwat, mga sangkay. U. Ulod. U. Ulod. Kamo liwat, mga sangkay. U. Usa. U. Usa. Kamo liwat, mga sangkay. Makarit! Hinbaroan naton yana an pipira nga pulong nga nagtitikang ha tunog nga U. Sugad han uran, ubas, ulod, uban. Urukyan, ulunan. Ugang, unom, usa. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!